Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan chesik chedang pontanglo. Den arong KCS zone ahin pen patirpi ponsi ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen katalon ponji aphan pura Den arong KCS zone lapen Terikam Amei anparta kacherap kachetongdun atum ahin pen dode sangsepin pen chesik ponsi non an phan 80 ketang angthek dolo. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Den arong KCS zone pen Den arong pathu aklam alongsi paman ponpo. Bangso alir alon pen katalon pon along kapaklang ponji angthek lake kechengsi adonri along hemdap lapen Karbi apesarpi apoho angthek paklang ponpo. Lapen Rengbonghom adorbar sitame semar ponlo. Pining apharman kachepate ponji throksi aterang pensi chepate ponpo lapen bangso alir alon anparta jutang jubat kachinghon abangphu bangphi atum aphan mena mena pindeng sumpot pensi alir alon pidun nangji pusi Den arong KCS zone ameiphu Sarthe Terang pen pachini pon. Kirupi pajirlo, nelitum nangkachopha pon ateng pen pini bangso avaikang along nanglitum vang pen nelitum aphan bangso birta nangpangrumdun apot pen ningthelo, kevangjilang arni sitame nanglitum kacherap kachetong, nanglitum ajakong hora nangtum bidi sero longbom pusi itum ta ningthe parpiklo. Jasemet pen abangke aningkanvang ason athak, pining aningkan tame non kevangji tarik 21 pen tarik 24 arni abangke havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponpo, lason thaksi ladak tame KCS mate Karbi Jutang Asong Den arong havar amei pen patirpi ponsi Den arong alonglo. Ingdeng 31 Den arong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laso ketalon pado ponpo alanglitum sitame. Si labangso arong aje sek mesen me-et, mephun me-et pen kepajun pathai abang nelitum asong ahin tame hirjume pi pajir ponlo. Anpar sitame bangso rong aje along kachepatedunji ateran do-an mate unit do-an tame mesen mephun me-et pen kachepatedun thai abang tame nelitum asong ahin pen ta hirjume pajir ponlo. Jasemet pen abangke non bangso rong aje sek ahut abangke jate jen kangthir pen bang do thekthekji aphan labangso ba alam pen mathadamsi nelitum asong ahin tame masap sovet nelitum jitu bangso basket mate dustbin tame nelitum asong ahin pen pini bangso KCS mate Karbi Jutang Asong Den arong havar amei kejapon a-leaders atum aphan mate asong japo atum arideng nelitum ahin pen bangso dustbin mate basket pi pajir ponlo. La-an pen nelitum pini labangso asai angdeng mate ajai meke United Students Union of Karbi Anglong mate pithek pen USUKA. Pini labangso Den arong havar amei along nangkahumri la media korte atum aphan nelitum Den arong KCS zone pen tame aphrangsi jutang kachinghon akardom pajirlo, kardom. Te pini labangso nanglitum kevang pen la media athengno neli kethandunji mate labangso non kevangji nelitum la phre achiklo tarik 21 pen tarik 23 si labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso talon ponpo, labangso ketalon ponji along nelitum kachesik kejang pen an ke doponlo, lapente labangso aklam along sitame ilitum kedamtang nini ne aphranglo, ilitum labangso Rongkhelan Timung arong, labangso Riso Nimso aterang ahin pen labangso aklam along kepangthir asai nangkeklem pon thek pon ilitum Den arong havar amei ahin ta ning aklong pen choro parpiklo, lapen lason thakthaksi pini lethot sitame labangso aklam alonglo mate labangso ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan pu ladak Den arong USUKA pu labangso organization atum alanglitum tame labangso kepangthir mate labangso ilitum dustbin pu labangso ahormu abang ilitum aphan dak nangpi pajirlo, lasi alanglitum aphan tame nelitum ahin pen Den arong KCS zone pen ning aklong pen ning kangsam akardom mate kachoro pajir ponlo lalo.